Shalom, juah-juah si kelengi Tuhan. Tetap kita ngataken bujur man Dibata, erkiteken ibereken Tuhan kesempaten man banta guna muji ras mempermuliaken Ia. Amin pe kita la banci beribadah secara bersama, tapi kita yakin ras percaya, i bas ibadah si lakuken kita i tengah-tengah jabunta pe tetap Tuhan si ipermuliaken. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta, siangkatken sada pujinta man Tuhan, Yesusku, Penyelamatku, tiada yang seperti Engkau. Yesusku, Penyelamatku, tiada yang seperti Engkau. Setiap hari ku memuji keajaiban kasih-Mu. Penghibur, pelindung, menara kekuatan, biarlah semua yang bernapas tak berhenti menyembah-Mu. Nyanyi dan bersoraklah bagi Dia, pujian dan hormat kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora, mendengar nama-Mu. Ku bersuka atas perbuatan-Mu, selamanya ku kasihi Engkau, Tuhan. Tiada janji seperti yang ada pada-Mu. Sikataken man Tuhan bas berngi enda, nyanyi dan bersorak bagi Dia, sebab Tuhan nge si harus sipuji, sipermuliaken i tengah-tengah kegeluhenta. Nyanyi dan bersoraklah bagi Dia, pujian dan hormat kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora, mendengar nama-Mu. Ku bersuka atas perbuatan-Mu, selamanya ku kasihi Engkau, Tuhan. Tiada janji seperti yang ada pada-Mu. Tiada janji seperti yang ada pada-Mu. Tiada janji seperti yang ada pada-Mu. Mari ras kita ertoto. Kam si ipuji ras isembah kami, Tuhan. Kam ngenca Dibata si ngkelengi kegeluhen kami. Kam Dibata si erkuasa, kerina tunduk man baNdu. KuasaNdu labo ise pe ngasup nibarisa. i bas berngi enda reh kami ersembah man Tuhan. I tengah-tengah kegeluhen jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami kuasa Tuhan, belinen asa si ngasup kami ngukurica bas kegeluhen enda. Iundang kami Kam, hadirlah kuasa Roh Kudus Tuhan, si menyertai kegeluhen jabu-jabu kami. Hadir Kam ku tengah-tengah jabu anakNdu, si ngikuti kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda. Mindo kami, Tuhan. TuntunNdu kami kerina alu kuasa kemulianNdu. Gelah la lit kami erleja-leja guna beribadah. La kami leja ersembah ertoto man Tuhan. La kami leja i bas kami ngelakoken erlajar kerna kataNdu. Sabap ieteh kami, kataNdu e nggegeh kami. Kam ingan pengarapen kami. Hadir dage Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen jabu-jabu kami kerina. Terpujilah Kam. Iorati kami kata Tuhan. I bas gelar Yesus kami reh ertoto. Amin. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ope denga kita bengket ku bas pengogen Kata Dibata si jadi renungen man banta, mari dage siangkatken ende-enden pujinta man Dibata. Radu ras kita kerina rende. O Tuhan, Kam tetap tedehku man bandu. O Tuhan, Kam tetap tedehku man bandu, arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap ras aku rembak lalap. KataNdulah Tuhan, e kuikutkenlah. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, si jadi perenungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta, ibuat erpalasken surat Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika, 1 Tesalonika bindu 5 ayat 19 seh kari ku bas ayat si pe-24-ken. Bagenda Kata Dibata, erpalasken 1 Tesalonika bindu 5, menaken kari ayat 19 seh ku bas ayat 24, iogeken kami man banta kerina. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe uji lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Seh jenda si kelengi Tuhan, kerna kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas berngi enda. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kuinget tupung aku SMP, kelas sada, aku tading ras bibi i Kabanjahe. Sekali jadi pernah babana aku ku Pajak, Kabanjahe, guna erbelanja. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh kencang Pajak Kabanjahe, mis pinter baba bibi ndai aku ku bas kalak perbinaga ikan. Ndeherkenca ku bas ingan si perbinaga ikan ndai, mis erlebuh si perbinaga. "Mari bi, mari. Ikan enda mbaru, pilihi, apai akapndu pas." Jenari si kelengi Tuhan, ideheri bibi ndai me ikan teri si binagakenna ndai. Jenari sungkunna si erbinaga nina, "Ikan terindu enda mbaru nge enda teman?" nina man perbinaga ndai. Jenari reh nina si perbinaga ndai, "Ie mbaru bi, ndai denga rehna," nina. Jenari reh ka nina bibi ndai nungkun man perbinaga ndai, "Adi mbaru dage banci kucubaken," nina. "Banci bi," nina ka si perbinaga ndai. Jenari buat bibi ndai me ikan teri ndai, ipanna matah-matah. "Mbaru tuhu," nina. "Buat setengah kilo," nina bibi ndai. Jenari si kelengi Tuhan, deherina ka ikan udang, udang manis. Sungkunna ka perbinaga ndai, "Mbaru nge ikan udangndu enda teman?" nina man perbinaga ndai. Jenari reh nina njabapsa si erbinaga ndai, "Mbaru bi. Enda pe rebih denga reh," nina. Jenari reh ka nina bibi ndai, "Banci pan cubaken," nina. "Banci," nina ka si erbinaga. Jenari reh me bibi ndai, buatna me ikan udang ndai, panna. "Mbaru kepeken. Timbang. Buat seperempat," nina. Jenari si kelengi Tuhan, deheri bibi ndai ka me ikan kepala batu. Sungkunna ka me perbinaga ndai nungkunsa mbaru ntah lang. Tapi reh nina si erbinaga ndai, "Mbaru," nina ka. Jenari reh bas ukurku, lalah ikan kepala batu e pe sekali ikarap bibi e ka nge ateku. Buktikensa mbaru ntah lang. Si kelengi Tuhan, kuperdiateken me bibi ndai, ikan kepala batu ndai la karatna metehsa mbaru ntah lang. Tapi ipespesna ikan ndai. Jenari reh nina man si perbinaga ndai, "Mbaru teman. Nde, buat seperempat," nina ka. Jenari si kelengi Tuhan, kenca dung bibi ndai nukur ikan, babana me aku ku bas tukang uis. Reh nina tukang uis, "Mari bi, barangta enda kerina barang si mejile, kualitasna terjamin," nina ka si perbinaga uis. Jenari si kelengi Tuhan, ipilihi bibi ndai uis ndai. Jenari sungkunna si erbinaga uis ndai, "Kampuhndu enda mbaru nindu teman, mbaru gia ntah luntur nge?" nina bibi ndai. "Ie lang bi, kerina mutuna terjamin adi uista enda. Kam pohena pe terjamin. Labo luntur nina kam man bibi ndai. Jenari sekelengi Tuhan, kuperdiateken man bibi ndai. Banci lagi tes luntur ntah lang nina man perbinaga ndai. Banci bi nina. Dilat bibi ndai me kampuh ndai. Dung dilatna reh nina man perbinaga ndai. E bual kam e teman. Kampuhndu e bicara mbaru pe luntur nge. Masin nina bibi ndai. Jenari sekelengi Tuhan, e kari kuulihi, ntah kudungi lebe erbelanja nina bibi ndai, babana me kulawes. Sikelengi Tuhan Yesus Kristus, kupegendeki me kata enda, seh i rumah, reh nina bibi ndai man bangku, gelah enggo tehndu, kai pe nina kalak e, ola mis tek. Gelah ola kam kena tokoh nina. Buktiken lebe. Pastiken lebe nina bibi ndai. Bas perukurenku, enda maka pas kal nge beru Tarigan kalak si meteng ateku. Sikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas kata Dibata si jadi perenungen man banta berngi enda. Salah sada kata persinget si ibereken Rasul Paulus man perpulungen i Tesalonika. Sikelengi Tuhan, situasi perpulungen paksa si ndai terjadi penganiayaan man kalak si tek man Yesus. Janah kalak si tek man Yesus ndai pe terbagi dua. Amin pe lit ka si tek nina man Dibata, tapi nggit denga rusur nembah berhala-berhala. E maka lit je rusur perdebaten antara sapih-sapih kalak Kristen pe tupung si ndai. La terjeng bage ngenca tantangen pergumulen si deban melala guru-guru perguak si meragukan akan Yesus adalah utusan daripada Allah untuk menyelamatkan kehidupan manusia. Sikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Alu bage maka Rasul Paulus mpersingeti ngawani perpulungen Tuhan i Tesalonika. I bas ayat 19, i je pe tole isingetken man banta. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Sikelengi Tuhan. Kata enda situhuna menekanken man dirinta, menekanken man ngawan perpulungen, harus menguji roh si lit i bas ia. Roh si mehuli nge ntah si labo mehuli, si payo nge ntah si labo payo. Em si isehken Rasul Paulus man perpulungen i Tesalonika. Sikelengi Tuhan Yesus Kristus, kata Dibata si seh man banta bas berngi enda, tole mereken pengertin man banta, maka melala kal nge situhuna nabi-nabi palsu si berusaha mempengaruhi kiniteken perpulungen, melala pengajaren-pengajaren si papak, si lepak. E maka, harus nge enda kita hati-hati. Kai pe labo banci mis si bendut. Ayola, ula keri racun mis si bendut mate. Kai pe labo murah kita ngalokenca. E maka harus isaring, harus ifilter. Sikelengi Tuhan, nina Rasul Paulus man banta, menguji segala sesuatu dan memegang yang baik dari hasil ujian tersebut. Kata uji memiliki arti memeriksa, meneliti, percobaan untuk mengetahui mutu sesuatu hal. E maka, ujilah, nina, meneliti, memeriksa, percobaan untuk mengetahui. E maka di anak sekolah pe lit ujian. Ujian e tes. Naik kelas ntah la. Jenari sikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita ndalani kegeluhenta, iperhadapken ku bas pilihen-pilihen geluh i bas doni enda. Kai pe iperhadapken kita ku bas pilihen. Pilihen e sijumpai tiap-tiap wari. Misalna, uis si man paken, e pe sipilihi nge lebe. Adum nakan, e pe man pilihen, e maka reh nina pernanden, kai ka nge sendah bengkau, kai ka nge sendah ku gulai nina. milih sepatu, ras si debanna, melala man pilihen. Hidup manusia diperhadapkan dengan berbagai pilihan dalam kehidupan. E maka lit kang lagu Karo, salah pilih bibi. Lit ka lagu Karo, salah pilih mami. Cubaken bayangkenndu. Adi enggo me akapndu sempat salah pilih bibi, salah pilih mami. Enggo ise empo ia adi la lit nandaina? Ise banci sereh, adi la lit si man empo, si man serehna, si empo pe la lit. E kerina ncidahken man banta bahwa lit kekecewaan. Si enggo terjadi ia kecewa. E maka melala lagu si nurikenca salah pilih. Dungna erkadiola. Bagem situhuna kita nggeluh bas doni enda si kelengi Tuhan. Maka kerina kegeluhenta enda diperhadapkan dengan banyak pilihan-pilihan. E maka, ola kal salah pilih. Rasul Paulus nuriken man banta berngi enda, maka kai pe semua hal nina, uji lebe, periksa lebe, siksik lebe, gelah dat si sikap, dat si payo. Bagi bibiku beru Tarigan ndai, kai pe periksana lebe, maka nggit ia muatsa. Enggo pe iperiksa banci kang salah, me bage. Ape ka adi la periksa. Si kelengi Tuhan, cikep si mehuli berarti mengendalikan, menahan. I je e me peranan Kesah Si Badia, si erdahin, si mimpin kita, ras si mengarahken geluhta. Guna ndatken si berharga, bermanfaat, si unggul, patut, teratur. E maka nina ndai, cikep si mehuli, berarti kita mengendalikan, menahan peranan Roh Kudus, Kesah Si Badia erdahin, si mimpin kita, ras si mengarahken geluhta guna ndatken si berharga, bermanfaat, si unggul, patut, ras teratur. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda, ercakap kita soal teknologi informasi. I bas zaman enda, zaman digitalisasi. Jenari program GBKP tahun 2020, tahun pelayanan GBKP, meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan teknologi informasi. Si kelengi Tuhan, perubahan ras tantangan informasi teknologi enda kerina ulih pendahin manusia si erpemeteh. Janah i bas e harus kita ngasup erlajar guna ndatken pengertin, gelah ngasup kita makaiken, ngasup kita memanfaatken alu mehuli dingen payo ku bas kiniulin geluhta. Lit min gunana era digitalisasi enda man dirinta. Ola min merugiken, tapi menguntungken man dirinta. Si kelengi Tuhan, arah kemajun era digital i bas paksa enda jelma enggo nterem erbinaga online. E maka melala toko tutup, erkiteken kai? Nterem jelma erbinaga online. Ia lanai perlu nyewa ruko, lanai perlu. Ketika orang memesan, dia kirim. Komunikasi enggo reh sikapna, amin kedauhen pe kita. Perpanna, perpedemna, i ja ia, amin dauh pe kerina banci sidah. Komunikasi sudah menjadi lebih baik. Jenari si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i tengah-tengah kesibuken, ntah waktunta, e pe banci ka kita saat teduh ras keluarganta, muat ayat-ayat Pustaka Si Badia, ntah pe video-video si erpalasken Pustaka Si Badia i bas Androidta. Banci ka pe kita erberita kerna Kata Dibata man temanta. Janah melala denga hal-hal si positif si banci sibuat i bas kemajun era digital enda. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Tapi sada dampar si deban, dampak negatif i bas era digital enda melala kang. Deba nembeh atena temanna pepuasken ia bas Facebook. Saling menyindir, siisa-isaken, e pe rusur kang sidah bas Facebook ah. Si ndauh, banci nge ndeher bas dunia maya, si ndeher enggo reh dauhna. Lanai bo siperkuanen, nande bapa ras anak-anak, si erbanjangna. Anak ergame, bapa Facebooken, nande chattingan er-WA. E terjadi. Amin pe duduk bersama lanai siperkuanen. Sibanjangna. E pe perbebenta. Enggo buen waktunta terbuang erkiteken lalap kita main HP. Jadi deba jelma jadi pasek ban HP, perkuanken pe lanai ialoina. Erkiteken terganggu akapna, pas ia main game, ntah pas ia chattingan, iperkuanken pe lanai kita aloina, terganggu akapsa. Rempet jelma pasek ban HP. E pe perbebenta. Lit ka deba, i bas kegeluhen enda, HP jadi dibatana. HP jadi tuhanna. Lanai ia ngasup sirang sitik pe ras HP-na. Ai melala. Medak matana, HP garangenna. Seh muat tunduh, tunduh ras HP. Lanai bo siinget ertoto, lanai siinget ngoge Kata Dibata, lanai siinget e. Enggo melala jelma, HP jadi tuhanna. Lit ka deba jelma meganjang kang ukurna, e pe teridah kang bas HP. Adi ntabeh panganen ntah man ia bas restoran, e gua pe jadi update status ia. Langa pe pan lo dalih, foto i lebe panganen ndai kerina enggo mbergeh, lo kena persoalan si penting update status, lagi makan di restoran ini. E maka hati-hati kita. Digital enda pe banci erbahanca tambah dosanta. Erbahanca kita banci meganjang rukur. E pe banci. Si kelengi Tuhan. Alu bage dage maka kai si harus silakoken? Kerina kita perlu waspada. Ula sempat kita erdosa. Erkiteken kai? Erkiteken la ngasup mengendaliken teknologi informasi. La kita ngasup makeken era digitalisasi enda dengan baik. Em si erbahanca kita banci erdosa. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ope denga kita erkadiola, lebenlah kita sadar ras si perbaiki dirinta. E maka perlu kita metenget. Uga kin kalak si metenget? Kalak si metenget ujina lebe. E maka icikepna si mehuli. Adi ku ras temanta pe bas berngi enda nina, uji lebe. E maka cikep si mehuli. Adi bapa turang ras nina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu bage dage, maka mari kerina kita ngawan perpulungen Tuhan, semakin kritis kita terhadap teknologi informasi enda. Si mehulilah silakoken. Alu mehulilah simanfaatken. Ola e si erbahanca kita bene. Hati-hati. Tapi sipakeken guna kiniulin kegeluhenta. Sipakeken guna kemulian Dibata. Sebab situhuna ketika kita belajar, bahwa semua teknologi si enda semakin hari semakin canggih, semakin hari semakin maju. Jenari situhuna tujun si menemuken teknologi ndai adalah untuk kemudahan hidup manusia. En situhuna tujunna. Dia menciptakan itu, dia menemukan itu. Tapi si jadi persoalan, kita nge enda si makekenca si lepak. Alu bage dage, nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage i bas nelani kegeluhenta, ujilah, jenari cikeplah si mehuli. Terpujilah gelar Dibata. I bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, erpengarapen kita man Tuhan, maka Dibata si pepanken katana ku bas pusuhta. Amin. Si kelengi Tuhan, meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken kata Dibata i bas berngi enda, alu bage maka ersikap dage kita, guna sikataken bujur man Tuhan i bas persembahenta. Mari i bas kita ngataken bujur man Tuhan, sikataken man Dibata arah ende-enden pujinta i bas berngi enda. Kuyakin saat Kau berfirman. Kuyakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga, ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Sebab tek kita, i bas kerina perdalan kegeluhenta bas doni enda, Tuhan ngasup ngelakoken kai pe man dirinta. Mari sikataken man Tuhan, bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si di Surga, i bas berngi enda ialoken kami kataNdu. Ujilah lebe, jenari cikeplah si mehuli. Tek kami, enda situhuna ngingetken kami, gelah katawari pe geluh kami nggeluh i bas kewaspadaan, gelah ola min kami italuken si lit i bas doni enda, gelah min tetap kami nggeluh erdibataken Kam. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe ialoken kami kataNdu e. Komitmen kami kerina ras isi jabu kami, icikep kami firman Tuhan. Kai pe bas nggeluh enda, adi labo erpalasken kataNdu, la nggit kami guna ngalokenca. Sebab kebenaren e, e me firman. E maka Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen kami kerina jabu-jabu kami, gelah kegeluhen jabu kami semakin hari semakin diberkati Tuhan. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu dage kegeluhen jabu kami, dame si rehna bas Kam nari ngianisa. Tek kami, Tuhan, icukupken Tuhan kerina keperlun geluh kami. Yakin ras percaya kami, Tuhan si cukupken kerina kebutuhen kami. Yakin kami ras percaya, Tuhan, Dibata si mereken berkat-berkat Tuhan ku bas geluh kami kerina. Pasu-pasu ngawan ni perpulungen Tuhan. I bas kerina perbeben kegeluhenna, i bas kerina kiniseranna, tantangen hidup si harus kin ialakenna, idalinina, Tuhan si nampati. Bere gegeh man bana, Tuhan. Tegu kami ia. Tek kami erkiteken penampatNdu, ngasup ngawan perpulungenNdu, ngalaken kerina kiniseran geluh enda. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami bandu pe. Berkati situasi bangsa ras negara kami. Pulahi min kami, Tuhan, i bas mara nari. Tek kami virus corona enda cepatlah berlalu. Mekuah min atendu, sebab bas Kam kap kuasa e. Kerina tunduk man bandu, Tuhan. Berngi enda, alu kiniteruken ukur kami, pindo kami man bandu. Pengadilah virus corona enda i tengah-tengah bangsa ras negara kami, bage pe doni enda, Tuhan. Bapa i Surga, ertoto kami ku Kam. Sampati pemerintahan kami. Ibereken Tuhan roh hikmat kebijaksanaan man pemimpin bangsa kami. Sampati kerina para medis. Mekuah atendu. Ibereken Tuhan kejuah-juahen, kesehatan. Ibereken Tuhan kedamen. Sebab ia me garda depan, Tuhan, guna nampati anak-anakNdu si terpapar virus corona. Ia pe mempertaruhken dirina. E maka pasu-pasulah ia kerina. Ibereken Tuhan kemalemen ate man bana. Sampati kerina anakNdu si terpapar virus corona pe, gelah banci ia sehat mejuah-juah i bas keleng ate Dibata. Nandangi kerina keluargana pe Tuhan si masu-masusa. Jenari pe Tuhan, ajari kami kerina rakyat Indonesia enda, gelah banci kami jujur, gelah alu bage maka pemutusen mata rante virus corona enda banci cepat berlalu i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Enda me pengarapen kami. Tetap kami erpengendes man Tuhan. bage pe gerejandu, GBKP. Tuhan si masu-masu. Tek kami, Tuhan, Kam si masu-masu gerejandu gelah tetap jadi saluren berkat i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Amin gia bagenda tantangen pergumulen si harus inanami kami, inanami gerejandu, tek kami. Keleng ate Dibata la pernah ngadi man gerejana. Pasu-pasu kerina pandita, calon pandita, pertua, diaken. Pasu-pasu kerina pengurus kategorial, pengurus PJJ, guru sekolah minggu. Pasu-pasu unit pelayanan tengah-tengah runggun enda. Tuhan, tek kami Dibata si nampati kami kerina. Amin pe kami i rumah, tapi tetap semangat kami guna ngelehi Kam. Tetap terbangun motivasi kami, kreativitas kami kerina guna melayani Tuhan Yesus. Pasu-pasu kerina anakndu si muat bagin i bas berngi enda, sebagai pemusik, sebagai perekam, bage pe kekelengen kami, serayanndu diaken kami i tengah-tengah jabu enda si enggo ningkapken ingan man kami. Tuhan Yesus si masu-masusa. Dame sejahtera bereken Kam kerina man bana. Tek kami berkat Tuhan, isehken Tuhan ku geluhna bas kalak-kalak. E maka Tuhan, enda me permohonen kami man bandu. Pasu-pasu persembahen si enggo pepulung kami pe, gelah arah persembahen enda pe kami permuliaken. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Si kelengi Tuhan, mari sipuji Tuhan, ras kita rende Kudaki Jalan Mulia, Tetap Doaku Inilah. Sipindo Tuhan guna menetapken langkahta i bas kita ndalani geluhta bas doni enda. Kudaki jalan mulia, tetap doaku inilah, ke tempat tinggi dan teguh, Tuhan, mantapkan langkahku. Ya Tuhan, angkat diriku lebih dekat kepada-Mu, di tempat tinggi dan teguh, Tuhan, mantapkan langkahku. Ingin ku capai puncak terang yang paling agung cemerlang. Ya Tuhan, bimbing diriku makin dekat kepada-Mu. Ya Tuhan, angkat diriku lebih dekat kepada-Mu, di tempat tinggi dan teguh, Tuhan, mantapkan langkahku. Mari ras kita ertoto bagi ajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kebaktin perpulungen jabu-jabunta enggo dung, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.